vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brzi, tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Dobro stvari riješimo zajedno. Mighty Express. Vodena zabava. Hvala što si po ovako vrućem danu došao na farmersku stanicu, Rede. Za dostavu spasioca Reda ne postoji prevrući dan, Krise. A pogotovo kad vozim veliki ventilator da spasim vas i životinje od vrućine. Nadam se da će pomoći. Jadnim životinjama toplije je od cvrčka koji cvrči na smrći. Znaš, Rede, Maja i ja smo mislili otići do glavnog trga. Po led da im ohladimo vodu. Bili bi ti zahvalni kad bi ih pripazio dok nas nema. Zadatak prihvaćen. Natrag smo prije nego što Dabar zatrese repom. Ne brinite, životinice, upalim ovo i bit će vam hladno kao pingvinu u iglu. Wow, stanite malo! I prasci, i kravice, i patkice, pa čak i vi, kokoši. Ugasit ću ga! To nije bila dobra ideja. Znam, moram pozvati Broka. Graditelj Brok najbolje gradi, a to uključuje i bazene. Samo se nadam da životinje vole plivati. Imam osjećaj da im se sviđa. Možda je vruće, ali zabava u bazenu zahuktala se u trenu. Tako je, graditelju Brok. Životinje imaju sve što im treba da se zabavljaju do neba, a to uključuje i suncobrane i kreme. A bilo bi odlično i da im svira neka ljetna glazba. Imaš pravo. Pravilo zabave broj 47 jasno kaže da nema prave zabave na bazenu bez glazbe. DJ Flicker je tu! Hvala što si došao, Flikere. Baš si nam ti trebao za zabavu. Drago mi je da mogu pomoći, Brok. Nema zabave bez glazbe. Mislim da je to pravilo 26. Broj 47. Pojačaj tu mjuzu, braco, ali ne previše. Važno je da glasnoća glazbe uvijek bude ugodna uhu. Ho, je! Nadali smo se da će se životinje rashladiti, ali nismo očekivali ovakvu zabavu na bazenu. Zadatak izvršen. Od vrućine spašavamo i usput se dobro zabavljamo. Oprostite što malo kasnimo. Nabavili smo led, a donijeli smo i vodeni tobogan. Jiha! Baš znaš pripremiti zabavu, Rede.